Indelbi marka karavan buzdolabı kullanıyor ve soğutma sorunu yaşıyorsanız tek yapmanız gereken İstanbul Maltepe'deki atölyemize arızalı dolabınızı getirmek. Bakın yanımda Indelbi'nin 2 bölmeli 12 volt kompresörlü buzdolabı var. Bize soğutmuyor şikayetiyle geldi. Gazla alakalı bir arızası olduğu için de tüm sistem sıfırdan değişti. Gaz şarjı yapıldı. Şu an soğutur halde. Bakın üst bölme eksi 11.3'e kadar çıktı. Hiçbir sorun yok. Indelbi marka karavan buzdolaplarının tamiri için bizi arayabilirsiniz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.